you don't go out, we will have some couple questions after your speech. So, hello everybody, I'm Tom, and I was supposed to speak in Estonian, nii et tere. Ma tahaksin leida vastuse või püüda seletada, kuidas ma vastan küsimusele, mida mul tihti küsitakse. Et, tavaliselt, kui ma ennast tutvustan, siis ma vuristan ette midagi sellist. Et, ma olen õppinud professionaalseks kopteripiloodiks. Ma juhin hetkel arendajate tiimi ettevõttes Fortumo. Ma olen startupper vabal ajal, mõnele alustavale ettevõttele konsultaidiks, mõnele kolleegile mentoriks. Mõnda aega tagasi olin ma meteoroloogia lektoriks Eesti Lennuakadeemias. Ma tegelesin purilennundusega, panin kokku droone ja muud elektroonikat. Peale selle meeldib mulle tohutult fotograafia ja selle kõige juures loomulikult enim prioritiseerin ma tervisliku pereelu. Tavaliselt, kui ma sellise listi ette vuristan, siis küsitakse, et kuidas ma 24 tunni sisse kogu selle ampluaa ära mahutan. Ma tahaksin mõelda, et ja kas see on tõsi, aga mulle meeldib mõelda, et selline kannapöörde hetk mu elus oli, kui ma nägin ühte filmi. Filmi Jim Carreyga peaosas. Seks filmiks oli Yes Man. See, kui keegi ei ole seda näinud, siis see film seisneb selles, et peategelane nõustub enda väljakutsega vastata absoluutselt igale küsimusele, ettepanekule ja väljakutsele, mis ta oma elus kohtab. Jah. Ja kuigi mitte nii radikaalselt nagu seal filmis, siis mulle meeldib mõelda, et alateaduslikult ma olen oma elu täpselt niimoodi seadnud. Minu selline teekond kuni tänaseni algas võib-olla, ma loen ise selleks nii-öelda esimeseks teadlikuks otsuseks ülikooli otsust. Ja see ülikooli otsus pärast keskkooli, su elu on üpris tavaline alguses, lasteaed, keskkool ja nii edasi. Ülikooli pead sa valima ise ja see on esimene suurem otsus sinu elus. Ja ma ei olnud üks nendest lastest, kes teadis, et ta tahab saada kosmonaudiks või tuletõrjujaks. Küll aga ma teadsin ühte asja, seda, et ma ei tea, kelleks ma saada tahan. Ja see oli minu jaoks okei. Ma otsustasin, et ma proovin asju ja vaatame, kuidas need välja tulevad. Ehk siis Lennuakadeemia, Eesti Lennuakadeemias sisseastumine, see otsus sai vastu võetud tänu sellele, et üks mu sõber õppis seal ning pakkus, et päris äge on, äkki tahad ka tulla. Miks mitte? Tundub selline romantiline lennundus. Ma läksin sinna inseneriks õppima ning tulen selle juurde hiljem natuke tagasi. Ja selline minu kõrvalprojekt, IT, sinna sattusin ma tänu oma 11 aastat vanemale vennale, kes tolle ajal importis Hiinast maniküüri ja pediküüri tarbeid. Mitte küll enda jaoks, ta oma naisega alustas äri ning tal oli vaja e-poodi. Ja kuna tolle ajal ma olin võib-olla keskmisest rohkem huvitatud arvutitest, siis ta küsis, et kas sa saad mulle ehitada e-poe. Kuna ma polnud absoluutselt mitte midagi sellest varem kuulnud, millegi sellisega tegelenud, siis loomulikult oli minu vastus, teeme ära. Selle e-poe sai ma valmis paari kuuga ja see teenindas teda mitu head aastat. Et see oli selline esimene kogemus ja sealt hakkas riburadapidi tulema palveid tuttavatelt sugulastelt ja nii arenes see soon. Hiljem natukene, kui ma olin, tuli mul juurde üks sõber ning pakkus välja, et tal on mõned projektid, mida ta tahaks teha, tarkvaraprojektid, ning kas ma ei tahaks temaga ühineda ning asutada oma firma ja hakata teenust pakkuma, et hakkame kodulehte tegema ja veebilahendusi. Kuna ma olin tolle ajal ajateenistuses,
umbes poole peal 11 kuu teenistuses, siis tundus täiesti jabura ideena. Ja loomulikult ütlesime, jah, teeme ära. Alguselt tegime kahekesi, tema oli äripoole eest vastutav ja mina olin siis selle tehnoloogilise lahenduse eest vastutav. Aegalt ise programmeerides, aegalt juhendades, et lõpuks oli meil veel rohkem töötajaid ja no, ajateenistusest päris 9-5 ei lubata arvutit kasutada. Et see firma teenis meid päris mitu head aastat ja see oli väga hea kogemus. Panime uksed kinni alles eelmisel aastal, et üle 5 aastat tegutsesime. Siis kui ma ajateenistusest tagasi tulin, naasesin akadeemia õpingutele, toona siis lennundusinseneriks, siis ma sain hästi läbi paljude piloodidudengitega. Ja ühel õhtul, kui ma võib-olla liiga entusiastlikult rääkisin, kui vaimustatud ma olen õhusõiduki piloteerimisest, siis pakuti välja. Eks mu sõber pakkus välja, et aga miks mitte eriala vahetada ja kandideerida ops piloodiks. Siis mõtlesin, okei, teeme ära. Tundub hea mõte, miks mitte. Ja tänaseks olen ma siis ameti lendur. Lendan Tartus huvilende kopteriga, fotolende. Käisime näiteks suvel RMK-ga vaatluslende tegemas, kui see suur torm oli, siis metsalangusid kaardistada, et operaatoriga lendasime ringi. Tahan öelda, et kopteri kabiin on üks parimaid kontoreid, parima vaatega kontoreid, mida omada. Aga jah, peale selle lennuakadeemias andis mulle väga palju kogemusi. Oli üks sõbranna, kes kutsus mind üks päev sellisesse trenni, kus tegeleti spordialaga nimega Ultimate Frisbee. Enamus inimesi ilmselt ei tea, mina ka ei teadnud, mis asi see on, aga otsustasin ikka proovida. Ja sellest jahist sai Tartu oma frisbeeklubi, Eesti oma frisbeeliiga, muidugi mitte ainult minu panuse läbi, väga palju häid inimesi oli seal sees, aga ma tahaks mõelda, et ka minul oli seal korralik panus. Aga võib-olla kõige olulisem nii-öelda elu käik läbi selle frisbeetreeni nõustumisega oli see, et ühel õhtul ma viisin ühte trennikaaslast koju ning hakkasime rääkima mingit veebilehtedest ja siis ta uuris, et sul pidi olema mingi firma, millega sa tegeled. Ütlesin, et jah, et teen veebilehti ja asju. Ja siis ta pakkus, et miks mitte kandideerida tema kolleegiks. Ta töötab siimani ettevõttes Fortumo, mis pakub globaalseid makselahendusi. Ja et nad ostis pärast tarkvara arendajat ja pakkus, et ma kandideeriks. Ma tol ajal õppisin samal ajal, ehk siis teoorialoengud olid ja olid lennutunnid, aga tundus nagu hea mõte ja läksin täis kohaga tööle lisaks õppimisele. Ja tänaseks ma läksin tarkvara arendajaks sinna, tänaseks ma olen juhin seal ühte tiimi tarkvara arendajatest. Et ja praegu tunnen, et ma olen vägagi oma sõidu vees rääkides sellest, et mida ma ei tea. Et ma tean, mida ma ei tea. Tänaseks ma täitsa tunnen, et see on see asi, mis mulle meeldib teha. Lisaks sellele oma vabaaega sisustan, hetkel olen tegev kolmes varajases staadiumis ettevõttes, kas siis arendaja või mentori või konsultandina. Et see pakub ka pinget, et ma ei saa aru inimestest, kes ütlevad, et neil ei ole mingi hetk midagi teha. Et sellist asja mul ei ole päris ammu olnud. Kokku võttes, et ma ei kujutaks oma elu täna teistmoodi ette, kui ta praegu on. Ja kui nendele pidepunktide peale mõelda, mis mind täna selle super ägeda publiku ette tõi, siis mis tahes hetkel, kui ma oleks öelnud ei mingile palvele või väljakutsele, siis mind siin ei oleks. Ja see minu jaoks on väga oluline. See on sellepärast, et ma öelda tahan, on see, et kõik see juhtus sellepärast, et ma ütlesin mingile küsimusele
Jah. Filmis Yes Man, mis on mis põhineb Danny Wallace'i raamat, sama nimesel raamatul. Käib peategelane läbi üsna radikaalse tee, kus ta peab absoluutselt kõikidele küsimustele vastama jah. Ilmselt see ei ole kõige mõistlikum, nagu ka sellest filmist ja raamatust selgub. Ta satub nii mõnessegi pentsikusse olukorda, kuid tagantjärgi meenutades, filmid lõpuvad ikka hästi, eks ju. Tagantjärgi meenutades on ikka kõik laabund ja ta on selle olukorra võrra targem. Nüüd, kui järele mõelda, siis jah, on see võti, mis viib sind teisele poole piiri, mis avab sinule ukse oma argipäeva elust enamaks. Kui sa ütled, et jah, siis kas see on sinu sõber või see on mingi võõras inimene, siis sa saad selle kogemuse, olgu ta hea või olgu ta halb, aga tagasi sa vaadates sa saad sellele kogemusele tugineda, et teha oma edasis elus otsuseid. Ma valiks selle igal hetkel ennem, kui istuda kodus ja vaadata telekat. Nüüd, kui me paneme silmad korraks kinni ja kujutame ette midagi hästi rumalat, midagi, mida oleme teinud minevikus, ja isegi, kui see on nii rumal, nagu selle noormehe punasest näost võib arvata, et oli huvitav kogemus, siis see on ikkagi tehtud. See on minevikus ja see noormees on ka siin täna. Ta on selle võrra targem ja ta on kogemuse võrra rikkam. Ja ta on sellest õppinud. Tunduvalt raskem on õppida kogemusest, mida sul pole olnud. Kogemus, millele sa oled öelnud ei. Nii et ma arvan, et te võite, on juhtunud, iga inimese elus on juhtunud, et te peate millelegi ei ütlema. Ja mine tea, see oleks võinud olla parim asi teie elus, mis teie üldse juhtunud on. Nii et ma arvan, et minu soovitus, kui te ühe asja siit minu kõnest meelde jätate, siis on see, et unustage ära piirid, mida te endale seate, enamasti kunstlikult. Piirid teie sisemuses, kui te avate ennast ja ütlete rohkem jah uutele kogemustele, uutele väljakutsetele, siis te saategi neid uusi kogemusi. Ja see uus kogemus võib olla, kas teie parim sõber, kas kuldaväärt äriidee või teie elu armastus. Öelge rohkem jah. Aitäh. Toomasu, друзья, у нас есть буквально пара минут для того, чтобы задать Томасу вопросы, если они появились. Пожалуйста. Тере. Ma tahaks öelda jah, aga kahjuks ei ole. Kui selline tehnoloogia leiutatakse, startup on igasuguseid. And there's an app for that, öeldakse. Aga ma ei ole see nii leidnud. Mahub kõik ilusti ära ja räägitakse, et kes teeb, see jõuab. Tagasi vaadates, kuidas ma suutsin täiskohaga töötada, õppida ja veel mõnda tegevust teha, tundub crazy. Aga samas see on tehtud ja see oli jumala äge. See on üks parimaid perioodi mu elus. Kõige praegu on ka. You can ask in English as well. That's no problem. Да, еще один вопрос мы можем принять для Томаса. И по-русски тоже, если. Mis iseloomujooned aitavad sind edu teel? Iseloomujooned? Ma arvan, et kõige olulisem iseloomujoon on avatus. Sellist kõige keerulisem on veenda inimest, kellel on mingisugused eelarvamused teatud asjade osas. Mulle endale hullult meeldib liha süüa. Ja mul oli väga suur eelarvamus taimetoitlaste ees. Aga mul on üks hea sõber, kes on taimetoitlane ja ta kutsus mida ükskord väga hästi restorani. Ja kuigi ma ei kujutaks ette võib-olla paar kuud tagasi, et mul on kunagi elus selline päev, kus ma ei söö liha, siis täna käin ma mõnikord vegerestorani ja võtan väga mõnus on mingisuguse masala. Et avatus on minu arust väga oluline.
Спасибо огромное. Давайте еще раз поаплодируем. Давайте еще раз поаплодируем Томасу. Спасибо огромное. Спасибо, Томас. Да.